Boha di hamu amang pande nami, asa tamulai. Gabe, amang, gabe. Amang, gabe di hamu? Amang, gabe. Amang pargual pargonsi, parindahan na sungsung, parlompan na tabo. Na nialap manogot tinaruban botari. Didok natuatua, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Mauliate malambok pusu ma dipasahat hami di hamuna. Ia nunga ro hamu antong mangadopi gokhon dohot joujou. Di las ni roha nami amang pande nami, tangkas ma pasahaton nami santisanti nami tu hamu amang pande nami, songon patuduhon las ni roha nami. Boru nami, pasahat hamu. Mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate ma tutu di hamu hasuhuton nami. Dison tutu amang, dung dipasahat hamu songon santisanti ma na marisi boras pir na saisina. I do tutu amang, songon hata ni natuatua ma tutu hudok hami. Aha ma langkatna, dia ma uluna, aha ma hatana, dia ma nidokna. Tangkas ma paboa hamu amang, asa huboto hami mangalusi. Mauliate. Na uli ma tutu jala na denggan amang pande nami, manangkasi ma hamu di santisanti na pinasahat nami. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma antong hita malua, tangkas jala mamora. Na marsuhur hami dison na mardongan tubu, boru, bere dohot ibebere nami. Pomparan ni ompu nami Guru Tatea Bulan, i ma punguan na marhata na adong di luat Kuningan on. Mangkalashon pasupasu naung jinalo nami sian Amanta Debata, boi hami antong taripar sian taon 2019 i tu taon 2020 on. Jala na mangido dope hami di pasupasu dohot di pangiringiring ni Amanta Pardenggan Basa i, di na mangeahi taon 2020 on hami, asa boi na gok pasupasu di hami saluhut pomparan ni ompu nami, pasupasu hagabeon, pasupasu hamoraon, baen sangap di Tuhanta i. Marhite i antong amang pande nami, boi hami marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Mangulahon sisada pangkilalaan, asa marjungjungan songon dolok, marbangguan songon rura. Jumpang antong di hami na niluluan, tarida na nijalahan, di hami saluhut pomparan ni ompu nami Guru Tatea Bulan, i ma punguan na marhata na adong di luat Kuningan on. Lumobi ma di hasehaton ni daging nang partondion, di angka na situbuan anak asa tubuan anak, di angka na situbuan boru asa tubuan boru, di angka na metmet antong sasimpur magodang, sitongka panaitnaiton, di angka na parsikola dilehon Tuhan habisuhon, gabe na pistar ibana, dipatulus Tuhan angka sininta ni rohana. Nang di angka na mangalului rongkap ni tondi, asa dipatudu Tuhan marrongkap gabe rongkap na sarupa dua tu angka ari na mangihut. Di angka pandaraman amang pande nami, sai tu lomakna ma bagas halongon nami, tumpahon ni Amanta Pardenggan Basa i di hami saluhutna pomparan ni ompu nami. Udutna amang pande nami, tupa do parbue pir, asa pir ma pangkebek, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi nami, pir ma tondimuna, ditambai Tuhan ma angka pansamotan. Tupa do napuran tiar hasoloman ni inanta soripada. On ma nidokna napuran tiar sirara hodong di toru ni dangkana, di bibir do daina, di tolonan do tabona. Asa tiar ma amang di gonsigonsimuna, tiar nang hami di tortoran nami. Suang songon i ma nang ringgit sitio soara na sinetak ni pamarenta. Asa molo siluan adong disonggopi ambaroba, molo niula antong siulaon, marlaba ma angka na loja. Di siala ni i antong amang pande nami, molo dung singkop antong ulaonta on, laos on ma parsituak na tonggi di hamu. Gabe hamu amang. Mauliate ma tutu hasuhuton bolon nami, nunga dipaboa hamu bahwasana sadari on ulaonta i ma ulaon las ni roha, i ma na marpungu hita punguan bona taon, punguan na marhata Kuningan sekitarna. Sai anggiat ma tutu songon tamiang tahu Tuhan i, dapotan anak so maranak, dapotan boru ma so marboru, tamba parpangkat na timbo ma angka sude pinompar ni na marhata Kuningan sekitarna. Ima tutu. Jadi songon hata ni natuatua ma tutu pasahat hami. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tutu tondinta saluhutna, tamba na parsamotan. Ima tutu. Tarbilang ni sibagading ma inna di atas pardingdingan. Horas ma tutu hamu hasuhuton bolon nami, na marhata, na Kuningan sekitarna, tu tambana ma parhorasan. Ima tutu. Habang ma inna siburuk, songgop ma i tu peapea. Horas ma tu hamu hasuhuton bolon nami saluhut. Suang songon i hami pandemuna na sinarea. Ima tutu. Nuaeng pe tutu amang, sebelum tamulai acaranta, asa hubaen hami songon tamiang tu Tuhanta Debata. Dison hohom ma hita amang, gondang-gondang sitortoron, marlopet tangan ma hita hohom tu Tuhan i, sambil martamiang asa hubaen hami songon gondang parmohonan tu Tuhanta Debata asa anggiat tutu denggan acaranta sian awal partengahan tu akhirna. Sai annon pasahat hami ma muse tu hamu hasuhuton nami, mauliate. Na uli amang. Mauliate ma. Rap mangkorashon ma hita tolu hali. Horas, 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 horas. Nuaeng pe partingkian on pasahat ma tu hamu hasuhuton bolon nami, mauliate. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen hamu be songon pamulai ni pamuhai ni ulaonta di apala tingki on. Asa on pe amang pangoloi, amang sioloan, panggoras sungkun di langit, parsoara tambos di tano. Pargonsi sitompus dolok, parnagarnagar na gok di rura. Partaganing parunungunung, parsarune parendende, partarias na malo. Alualuhon ma jolo tu Amanta Debata pardenggan basa i, sitompa hasiangan, sigomgom parluhutan, silehon mual na tio di hita luhut na tinompana. Aluhon hamu amang. Mauliate ma amang pande nami, ima na marsijongjong di pogu ni ulaonta apala di tingki on. Asa aluhon damang ma muse tu sahali ni ompu nami na humompar hami, na gabe sipargomgom di hami saluhut na pinomparna. Aluhon damang. Mauliate ma amang pande nami, ia nunga dialuhon ho be tong tu sahali ni ompu nami na humompar hami. Dalan nami ma tong i pasangaphon natoras nami, asa leleng hami mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debata di hami. Suang songon i ma nang di hamuna. Asa aluhon ma muse tu situan na torop, mulai sian luat Purba sahat tu luat Pastima, na pabotohon na mariaia jala marlas ni roha hami tong di apala di tingki on. Aluhon damang. Mauliate ma amang pande nami, nunga tung singkop be dialuhon hamuna alualu nami. Asa naeng manortor ma hami antong paherbang tangan, pagale gondang. Asa gorga ni jaburu ma binuat batu hula. Asa manortor hami antong baen damang ma gondang mulamula. Mauliate ma amang pande nami, ia nunga dibaen ho be tong gondang mulamula i, marmula na gabe marmula horas. Tamba ni na hujalo hami tumpahon Amanta pardenggan basa i di hita saluhutna. Asa Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, huta ni ompunta na parjolo i. Ia nunga dibaen hamu tong gondang mulamula, laos baen damang ma gondang somba, somba tu Amanta Debata. Mauliate ma amang pande nami, nunga dilehon hamu gondang somba i, somba nami ma tu Amanta Debata na mangalehon mual na tio di hita saluhutna tinompana. Asa denggan do tadok baen parik ni parhutaan. Asa liat gabe liat horas di hami pomparan ni ompu nami Guru Tatea Bulan, i ma punguan na marhata na adong di huta Kuningan on. Naeng mangaliat ma hami antong, hami na mardongan tubu dohot rap dohot boru, bere nang ibebere nami, asa baen hamu ma gondang liat. Juli, bantuin.